Ekki, það nú meir en að segja að koma hérna með laska liði raun og veru og leggja hauka á þeirra heimavalli. Já, það náttúrulega, það ekki gefið, en eins og ég var að segja en að þetta kannski laska lið og kannski ekki laska lið, við erum með laska einstaklinga, þú veist, Kári úti og Maggi úti. En við vinnum þetta ekki á einstaklingum, við vinnum þetta á liði. Þannig að í dag sýndum við bara frábæra liðsheild með frábæru stuðningsmönnum og áttum þetta gjörsælega fannst mér. Það hefur verið bara að vera synd og skömm að tapa fyrir framan þessa stuðningsmenn. Þeir voru gjörsælega upp á 10 þetta í kvöld. Já, hún var frábær sko. Já, byrjum aðeins brösulega fannst mér. En komum til baka eins og gerum alltaf, eins og eigum að gera alltaf. Og þetta var bara frábært í dag. Ég var reyndar að spyrja um stuðningsmennina. Þeir voru upp á 10. Þeir 10, 12, 13, 14, 15 sko. Ég meina Guð blessi handboltann ef þeir væri ekki hérna sko. Þetta er stuðningsmennahópur sem að rífa alla umræðu upp og allt saman. Þeir eru að lyfta handboltanum upp á annað planinna, finnst mér. Og hafi verið læti hérna í kvöld, hverju eigum við eiginlega von á út í Eyjum í næsta leik? Guð blessi landið, sko. Það verður bilun, sko. Þetta verður bilun. Og, já, hlutlega sér handbolt áhuga menn, þeir eru byrjaðir að slefa yfir oddaleik, mögulegum oddaleik. Er það ekki bara málið? Klára haukar næsta leik og fá bara draum á oddaleik? Jú, það er náttúrulega alltaf eitthvað sem er langar, en við getum ekki hugsað það langt, við verum að klára fyrst næsta leik, sko, þannig að Það ætlum ekki að hugsa allt og langt sko, þannig að næsti leikur á sunnudaginn hérna í Eyjum og við hugsum bara hann, ekkert annað. Og Gunni Magg, þú þekkir hann nú, hann á eftir að leggja stífið þetta og það eru nokkrir vídeófundir framöndan í honum, þannig að þeir koma til með að mæta tilbúnir. Já, hann kveikir á okkur glerum og klippir allt sundur og saman en og bara gangið er vel, ég meina þetta, þú veist, þetta er bara klassa leikur, ég veit ekki hvað að segja sko.